Amma. Elogi. Aya. Ogana. Iha chún or a vienti. Bhí cuasaí meall, rómheall. Ach, becumlam. Bhí is a man féin arbatha. Tá san catar agus. Í féidir furfach de ausú. Beidir é? Ach, has de gúm Cherokee a elam. O-C-O. Trangamara bhadord na dúiltóirí. Curmú agad a dúir Dhomhnaill. Brú síos agus brú amachí de dúir ar rain. Curmach go winner an scéil sa running. Arjang if we cosor one. Argol tor ileg. Ach fé chunis an gwelan ag bláthú le hiúrís ar gotóir agus ar fé nú lucht ag díaltú amach gona grítha. Mar atá ráta ag Nuala ruin I Dhomhnaill ranní, churam mogógus ar snáb. Cahmí dógus a bheith ag gwyn. Tíorgan taga, tíorgan anna. A bhfuil éideanna ag swinmh ar an jam Cherokee. Ceist na Teangan le Nuala ní Dhomhnaill. Cuirim mogóchas ar snáb I mádín Teangan. Fé mar I leagfáin níonán I gléamháin a bheith fitte fuaite de gíló go fellastum agus bitumin agus pic le cimilte le na hóin. An son leagas síos I measc na ngeolcach. Is cuigil na man sí le taobh na habhain. Féchant neadar-ríis cá dúirthaigh an tsraith. Féchant dá le bhuaise an bhórthaigh I nín orann.